Nyob zoo kwv tij Hmoob txhua leej txhua tug thoob plaws hauv qab ntuj hab cov kwv tij Hmoob nyob hauv YouTube hab cov kwv tij Hmoob nplua nuj nyob rau lub teb chaws nplua nuj txhua leej txhua tug tag nrho nkauj muam ntsuag nug. Tuab si na, zoo sab tau ntsib mej hnub no. Hnub no yog vas thib 19 lub 3 hli ntuj xyoo 2021 na kwv tij. Kuv tuaj hnub no ces kuv yuav tuaj tham txug ob nqai lug na. Nqai ua ntej no no mas yog yuav has txug rau peb cov Hmoob nyob rau ntuj qub qab nkaus xwb. Peb me tub me nyuam tsis txim txaj, haus yeeb haus tshuaj has tsis tau. Nqai ob no ces kuv yuav tuaj has txug has tas yog vim le caag peb xij ua yawg ntsauj hab xij muaj puj ntsauj coob coob na. Lub teb chaws ntawm kuv nyob lub ntuj qub qab no los puj ntsauj mas coob le coob. Nplog tes yeej tsuab tau le cov laug has le lawm ntag. Es yog le caag tag has le coob tag npaum no, peb sib tw mus noog ob nqai lug no tau na kwv tij. Nqai ib no mas kuv yuav has txug peb cov me nyuam nyob rau lub ntuj qub qab no tsis tshua txim txaj pes tsawg. Muaj cov quav yeeb quav tshuaj has tsis tau, has ces tsoo twj tsoo teg, tsoo dlav tsoo khob, tsis yuav nam txiv has, vim yog lug ntawm txuj kev quav tshuaj quav yeeb, tub sab tub nyag xwb. Tam sim no koj yug tau ib paab tub los yeej nyuaj kawg nkaus rau koj le na kwv tij. Yug tau ib paab tub ces npaum nkaus le koj muaj ib co ntshab coj lug saum koj taub hau es dlaig rau koj taub hau es koj dlaws nkaus xwb. Nyuaj kawg. Lub sij hawm tam sim no mas peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntuj qub qab mas ntshai tom ntej no ntshe yuav dlai tuag vim qhov has hab qhuab tsis tau tej me tub me nyuam. Es peb mus noog ib tug txiv ntxawm Hmoob Thoj na, nws cov lug es kuv nrug nws tham, nws has, nws has, kuv muab tso rau huv YouTube no rau peb noog. Tus txiv ntxawm Hmoob Thoj no no mas nws yog ib tug neeg 50 na, tsis puv 100, tab sis mas has li caag ces nws ua li ntawd, nws tsis dlaag leej twg, hab nws ib tug neeg nquag heev na. Thaum ub lub teb chaws no tsis tau muaj cov neeg txawj neeg ntse na, es lug ua tau tus huam nab nuaj, tus nais npab, ces puab muab yawg coj lug ua tus huam nab nuaj na. Yawg yog ib tug neeg 50, tab sis yawg paub ntawv os, yawg paub ntawv sau tau luag tej npe, sau tau yam no tej hauj lwm uas tej nom tej tswv muab na. Ces lub sij hawm thaum yawg ua huam nab nuaj na, ces cov pej xeem Hmoob no mas tawv tawv ncauj heev os. Ces nais npab hu moog pab xum rua huv zej huv zog los tsis moog le no na. Ces yawg nuaj no ces muaj li 18 xwb os. Lub sij hawm ntawd yawg nuaj muaj 18 xwb ces nais npab has rua yawg, mas nais npab tso dlaag rua yawg xwb, nais npab has tas, yog tas koj hu puab tsis tuaj na, ces lwm zag na, koj yuav tau nqa kag lub kab leeb coj moog ntaus kag na puab hauv ncoo txaj, mas puab has no, puab has tuaj na. No ces zag tuaj moog na, ces nais npab hu cov huam nab nuaj tas taag kis mej hu pej xeem tuaj pab xum na no ces yawg thaub no cia li ua le nais npab has na, sawv ntxuv tseeg 5 moos ces yawg cia li nqa lub kab leeb no coj moog ntaus ntawm 18 uas yawg has pib xoj ntawd na, yawg moog ntaus ntawm puab hauv ncoo txaj, ntaus ib zaag ib zaag puab hauv ncoo txaj ces puab muab yawg tshev hab. Mas cov neeg 50 le no no mas koj has le caag ces nws ua le ntawd. Es peb mus has noog yawg cov lug. Peb tub no ces ib tug hlob tias Zoo, tus ntxhais tias Phaj, tus yau Nraj ces hu ua Yeej na. Puas txim txiaj thiab? Puas haus yeeb a? Lawm yeeb mas haus, yeej mas tau pom haus cov yeeb liaj, haus yeeb xwb os. Ob nws kwv tij uas hlob ntawd ces yeej nyiag haus cov ntawd, tsis pub yus pom tias hais tau hais ces txooj lauj kaub tais diav nkaus na, tom qab ntawd liam tas cov uas thoob uas cov nom faib tuaj lawm, nkaus zoo piam tas twb hais rau ua ntsus kuam tuaj thaij no tas no pais. Muab nkaus piam tas los? Ces thoob uas cov thoob uas no muaj lub pob zeb lim kom nws siab li na, lawv los tsoob tawg tas, ho lub thoob uas muaj tus kais nyem tso ntawm lub ntawd rau lub thoob xiav xiav, muaj tus kais nyem tso ib tawm na, tseem nkaus tau ib qho haum noj me me, yog ces dej puv ces dej lawm tawm qhov ntawd los thiab. Kom nom muab coj mus kaw. Muab pov tseg tawg tas, muab pov tseg tas ne. Kom nom muab xauv tes coj mus kaw. Hais seb nom npaj hais cas ces lawv mam mus hais cas no ces ntsiag to lawm xwb. Ces nom tsis quav ntsej ces kuj pom qab hais cas thiab, koj yuav ua tsis koj yuav nte coj mus kaw kiag ua no ces tu siab rau yus ces lawv xav hlub yus thiab xav pab yus lawm ces yus hais ntau lawv npau taws. Yog lawv muab coj mus kaw no koj puas kam na? Lawv muab coj mus kaw ces koj puas kam? Coj mus nte kaw ces kav liam mog xwb tiag, ntshe lawv kam coj mus nkaus xwb. Koj hlub ne? Koj puas hlub a? Hlub los ua li lawv hais, hlub nws los nws tsis hlub yus thiab nws tsis hlub nws lawm ne, ces pom qab hais lawm, pom qab tu siab lawm na. Mas kom lawv pab coj mus kaw kom txim txiaj. Nom kaw ntuj puav nom thiaj ib caij rau nws ib ntus thiab nws puas pauv nws phem ntawd xwb las. Li ntawd xwb. Ua li ntawd mas. Yus twb yog ib tug neeg uas 50, yus twb txom nyem lawm, tab sis tej me tub me nyuam yug tau lug has tsis tau, quaj tsis tau, tseem quav yeeb quav tshuaj, tawv ncauj, raws li nws has ntawd hab. Es tom ntej no na, es lub neej yuav muab xaus li cas na kwv tij na, mas peb cov Hmoob mas txom nyem. Yav tom ntej no ces yeej has tshab tshab has tas ntshe peb yuav txom nyem, yuav khoom peb tej me nyuam tsis tau na, peb cov Hmoob nyob rau lub ntuj qub qab. Es yog li ntawd mej muaj me tub me nyuam muaj tub mej yuav tau tsom kwm mej tus tub tuaj quas zoo hab, qha mej tus tub ua kom qhov yog, tsis txhob muaj tub sab tub nyag quav yeeb quav tshuaj. Tom ntej ntawd mej lub neej tsis muaj qhov nyuaj sab na. Mej tus tub tau lub neej tsis zoo ces zoo nkaus mej lub neej tsis zoo hab. Mej tus tub muaj qhov uas tsis txim txaj ces ua rau mej ua nam ua txiv nyuaj sab ntsug mej tus tub hab na. Ces ua rau peb mob ntshav sab ntshav qab zib, peb txuj sa tsis nyob ntev. Yog ntawd nqe thib ob kuv yuav lug has txug, yog vim li cas lub sij hawm no ho yuav muaj puj ntsauj coob tag npaum, yog nplog es twb yuav tsuab tau lawm. Lub zog ntawm kuv nyob no mas ntshe cov puj ntsauj ntshe yog ib ntsab nkaus, cov hluas nkauj mas twb yog cov tsawg xwb na kwv tij na. Mas lug ntawm cov puj ntsauj no no mas kuv has li no nyob ntawm kuv tus kheej kuv xaav xwb os, tsis paub tas sav mej puas xaav li kuv xaav. Peb cov txiv neej, peb xaav tau ib tug nam tsev zoo, peb yuav quas puj peb xaav tau tus puj zoo. Cov quas puj los xaav yuav quas yawg xaav tau tus quas yawg zoo, nyag yeej muaj nyag lub hom phaj teeb cas na. Tab sis thaum peb ua nkauj ua nraug nyob, koj yeej has zoo rau kuv, kuv has zoo rau koj. Koj nti quab ncog los kuv nqog tau, kuv nti quab ncog los koj nqog tau. Tab sis thaum sib yuav tau lug lawm, nws tsis zoo li lub sab xaav. Kuv yuav lug has lug ntawm feem quas puj tso na. Feem quas puj es ua puj ntsauj no mas, xuam coob no mas, nws tsis txawj hwj nws tus txiv lub meej mom, nws tsis txawj tu nws tus txiv na. Tsis yuav tus txiv has li no na. Tus txiv has kom mus ua noj ua haus, tu vaj tu tsev, tas dlaab tas qhua los dev hlo xwb ntag lauj. Tsis noj noj tsis ua ua, tej ntawd yog koj kwv koj tij, koj neej koj tsav, koj yuav ua los koj ua koj, koj tsis ua los cia li, kuv li kuv tsis paub paub, tsis yog kuv neej kuv tsav. Ib txha quas puj mas coj li no, yog siv cov lus no rau yus lawm ces peb txiv neej ces yeej txag sab na, hab yeej tsis tuaj yus tog li na. Muaj kev sib cav sib tshe lwm tus tshev yus na, cov sab nraud tshev yus na, mas tsis mus tuaj cov sab nraud tshev yus. Cov li no ces peb kawg ntsauj peb tsis yuav na. Ho muaj ib txha no mas zais ntshw, yam no khoom noj khoom haus nyaj txag coj rau nws cov neej tsa xwb ntag no lauj. Has txug kev pab no los yog yus cov kwv tij, cov tug sab nraud tuaj has tuaj txais nyaj ntawm yus los yog tuaj thov yus na, me kwv los me tub lauj, tam sim no muaj chaw nyuaj sab lawm, tiv tes tiv taw, saib nyab mej los yog nas ntxawm mej puas muaj, muaj ces txais qhov nyaj rau kuv coj mus siv hnub puas no tau muab rau mej no mas. Yus twb tsis tau teb xwb na, ntawm quas puj sim teb nplaig no lauj. Koj txiv, kuv li kuv tsis muaj nyaj txais rau tej Hmoob ntawd na. Es yog tas koj muaj li es koj muab koj li na, kuv li kuv tsis muaj lauj, es saib koj muaj es koj muab qhov twg ces koj mus muab pob ntawd no ntag lauj. Cov li no mas yog ib co phem kawg nkaus. Ho muaj ib txha quas puj no mas nws yeej coj zoo hab, yeej tam neej, yeej tam yus nam yus txiv hab yus kwv yus tij, tab sis mas nws lub sab mas nyam nyam ua hlua haus dlej haus cawv li na, mas nws ncu ntsoov nws tej qub hluas nraug li os. Nws mas noog ntsoov has tas ib yam li tas nws yeej muaj tej qub hluas nraug mus yuav muaj neej lawm na, mas nyob rau tej lub zog na, mas hnov tsis tau ib tug qhua tuaj sab nraud tuaj mas nug tas, es mej tuaj peg tuaj mej nyob lub zog ua li cas no mas cov qhua tas peb nyob lub zog li no los mas nyob kiag ntawm nws tus hluas nraug lub zog mas nws txawm pib nug ntag lauj, es mej nyob lub zog peg no mej puas paub tus lub npe hu li no na, es tus li no es nws tus quas puj muaj pes tsawg tus me nyuam hab ob tug lub neej zoo li cas los no tuaj ntag lauj. Cov no mas cov ua plees ua yi, tseem ncu ncu li nom phaj li, ncu ncu cov qub hluas nraug mas cov li no no ces zoo nkaus li nws tsis tshua hlub yus heev, nws ncu nws cov hluas nraug dlua ces cov no ces mag ntsauj hab no, ces tsis hum yus lub sab ces yuav tau muab ntsauj pov tseg hab no na. Mas muaj ntau ntau hom cov ua puj ntsauj no mas zoo li no na kwv tij na. Es saib mej puas xav li kuv xav hab, kuv mas kuv xav li ntawd. Ho muaj ib txha quas puj no mas zoo nkaus thaum nws ua hluas nkauj nyob no mas nws kuj dlaa dlej hab na, tu cev huv siab. Thaum yus yuav tau lug ua yus tus quas puj mas peb plaub hnub mas dlaa ib zag dlej, tsis tu cev li, plaub mas ntxhuv nphoov tag li xwb, zoo nkaus tus pog quav yeeb xwb, mas tsis dlaa dlej tsis tu cev li. Hnav thoov ces yeej tsis ua ncauj thoo li ntag, loj zog ua tuab teg xwb ces sa ka hlab rau xwb. Noj mov los tub laug tsis ntxuav teg, ces cov li no ces coj tsis hum yus hab os, ces kawg muab ntsauj, muab ntsauj ces nws ua puj ntsauj hab. Ho muaj tej txha no mas thaum yuav zoo nkaus kuj zoo nkauj hab na, saib kuj zoo nkauj hab na, tab sis yuav tau lug ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau es ua cas tuab tug mas qhuav ceg li qhuav ceg ho tsis muaj mis li no lauj. Mis ces lu li xwb ho pob tw ces qhaws qhaws ho loj hlo tej tab tej tsho tej ces tsis yog ncej qab ua qav ntus ho loj hlo ces ua yuav zoo nkaus cov qav nplaum, nplaum ntoo, ncej puab me me quav no xwb. Pob cos ces nqaj dlaim cov ces ua pob cos nawj xwb. Cov li no ces txawm has tas lub sab lub ntsws zoo npaum li cas los peb txiv neej peb yeej tuaj tsis tau li na. Ces has li ua puj ntsauj coob coob no yog li no ntawm kuv tus kheej xwb. Es no kuv tuaj ntsug mej tham cia li no xwb es peb mam rov qab sib ntsib dlua lwm sij hawm. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tus, ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Kuv yog Kub Xyooj, nyob zoo mej na.